بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана, иншааллахӀ, Ӏелимашнехан хьал хьахор ду вай. Уьш АллахӀан гергахьа доцца мел беза бу хьаха а дина, цул тӀаьхьа царна хила йиш йолуш долу хӀума а хьахдина, тӀаккха церан пачхьалкхехьа хуьлуш йолу меттиг, Ӏалашо а хьахор ю вай, иншааллахӀ. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохьа билгал дина, Ӏилма долуш болу нах АллахӀ Дала Ша базбина хилар, Ша уьш хьалаайбина хилар а хьахош, сийлахь волчу АллахӀ Дала олу: «يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات», аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шуна юкъера иман диллина болу, Ӏилма Ӏамийна болуш болу нах сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша хьалаайбеш бу боху. Хьалаайбеш бу бохург, Далла гергахь уьш беза бу бохург ду иза. Далла гергахь беза бу уьш кхиболу бусулбачу нахалла а, кхиболу нахалла а. И Дала билгал дина кхечу аят чохьа: «إنما يخشى الله من عباده العلماء», аьлла. Боккъала а Делах кхераш болу нах, Делах кхераш болу нах Ӏилма долуш болу нах бу аьлла. Ӏилма ца хилча, Делах кхерийла а дац. Ӏилма ца хилча, Ӏилма дукхах мел ду, Делах кхерар чӀогӀа хила дезаш ду. Ӏилма дукхах мел ду, Делах кхерар чӀогӀа хила дезаш ду, и Ӏилма, хьоьгахь долуш долу Ӏилма ахь Делан дуьхьа цӀена Ӏамийна хиллехь. Ткъа Дала Къуръан чохьа: «قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون», боху вайга. Хьовсийша, ойла ейша, цхьатера муха хир ву, Дала шена Ӏилма делларгий, Ӏилма ца делларгий цхьатера хуьлийла а ма дац аьлла Дала Къуръан чохь билгал дина. Делан Элчано олу иза, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадис чохь: «فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم», аьлла. Ӏелимчу саганний, бусулбачу саганний юкъахь йолуш йолу башхалло, Ӏилма доцуш волу бусулбачу саганний юкъахь йолуш йолу башхалло иза шений, шунний юкъахь йолуш йолу башхалло ю, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шений, шен накъосташний юкъахь йолу. Делан Элча, вайн ма хаарий, Дала уггаре вазвина вайтина Элча ву. Цунаха вайн билгал ду, и АллахӀ Дала и Ӏилма делла болу нах Дала хьалаайбина, Дала базбина, Дала: «العلماء ورثة الأنبياء», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏелим нах элчанши верасаш бу аьлла. Верасаш бу, цаьргара ирс хьаэцнарш бу уьш. Цаьргара ирс ду цара нахана дӀалуш дерг, нахана дӀакхачош дерг. Ткъа цунах вайна хаа деза, вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна къинхетам бина, АллахӀ Дала и ирс вайна дитина юкъахь. Элчанши ирс вайна дитина вайна юкъахь. И элчанши ирс вайна хьадахьаш берш уьш Ӏелим нах бу. Уьш Делах кхераш, АллахӀа шайна тӀедиллина долу аманат хьадахьаш болу Ӏелим нах бу уьш. Ткъа вайна ма хаарий, тахана и аманат галдаьлча, и аманат галдаьлча, нехан хьал галдолуш ду. Тахана цара кхачо ма-деззара и Ӏилма дӀакхачадича, цунах боккха пайда а бу, и Ӏилман, элчан Ӏилма а ду и дӀакхочуш дерг. Ткъа и цара кхача ма-деззара и дӀакхачош ца хилча, тӀаккха цунаха нахана бохам хуьлу, къоман бохам хуьлу, бусулбачу нахана бохам хуьлу, и цара церан дин галдоккху цара. Ткъа цунах вайна юкъахь хир дуй аьлча, хӀинца оццул и Ӏилма деза долушехь, тӀаккха и Ӏилма адам хьалаайдеш, элчан болх бу иза. Элчан болх бу Ӏилма дӀакхачадар, Ӏилма Ӏамадар, Ӏилма дӀахьехар, иза элчанши болх бу иза. Ткъа цулла безоха а, цулла дикоха а, цулла АллахӀан гергахьа гергавалош кхин цхьа а болх бан а бац кху дуьнен тӀехь. Ткъа цунах и Ӏелимнеха и мохь буй, и Ӏелимашнеха мохь боккха бу иза. Боккха бу, ткъа царна тӀехь долуш долу жоьпалла доккха ду. Цара кхоччуш дӀакхачадахь, йоккха декъалалла ю царна, цара цу тӀехь ямартло яхь, йоккха дакъазалла ю царна. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дина иза шен хьадисашкахь. Ткъа Дала Къуръан чохьа оцу Ӏелимашнех хьал дуьйцучу хенахь вайна дуккха а тайпа адаман хила йиш йолуш долу хӀума. Иза, масалан, Ӏилма долуш волу саг галвала йиш юй аьлча, галвала йиш ю иза. Ког шарша йиш ю цунна, ког шарша а йиш ю цунна. Вохкавала йиш ю иза, вохкавала а йиш ю цунна. Ткъа цунах, амма АллахӀ Дала шен къинхетамца Делах кхераш нах боцучу зама йина а яц вайн. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀ Дала я дин лардина, Дала яра ша вахьа а доссийна шуна, ша шуна лар а дина шуна аьлла, Дала вайна чӀагӀо йина Къуръан чохь. И цо хӀун гойту вайна? Муссу заман чохь бакъдерг дуьйцуша, бакъдерг нахана дӀакхачоша, Делах кхераш болу нах муссу хенахь хиг хирал, уьш хилла а хилла, хир а бу, я болуш а бу. И АллахӀ Делан къинхетам бу иза. Вай умматехь иштта ду иза. Вай хьалха дӀабаханчарна юкъахь-м и мел болу Ӏелим наха дӀакъайлабовллала чӀогӀа эрш долуш хилла и сурт. Дала Къуръан чохь хьехадина иза. Дала Къуръан чохь хьехадина жуьгташна хилларг а, жуьгти Ӏелимаш нахана хилларг а, цара Ӏилма а долуша, и нах Ӏехабина цара, и нахана и шайн дин дуьркан цара, шайн дин дуьркан цара шайгахь Ӏилма долушехь. И цунах АллахӀ Дала уггар даккхийчарах къиношаха дӀатардина иза хьо, Дала хьала мо айво хьо Ӏилманцани. Дала иштта чӀогӀа вахьа а таӀаво хьо, хьо и Ӏилманцани хьо хьайн дин дохко водахь. ХӀунда аьлча чӀогӀа сийсаз Дала йоккха сийсазло тӀеяьлла йо Ӏелимаш сагана, шен дин дуьркан волу Ӏелимаш сагана. ТӀаккха иза доккха аманат долу дела, АллахӀ Дала шен Ӏилманах дакъа а долу дела, тӀаккха шен дин долу дела, иза элчан шен болх а болу дела, Дала и дуьркан волу саг вуй, и дуьркан волу сага иза Дала чӀогӀа сийсаз веш ву иза. Кху дуьнен чохь сийсаз хуьлу иза, эхартахь а сийсаз хир ву иза. Цунах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жоьжахати хьаллатор йолуш болу нах, жоьжахати шайцани хьаллатор йолуш болу нах уьш Ӏелим нах бу аьлла царна юкъахь. Муджахид ву, Ӏелим саг ву, Делан некъа тӀехь ахча луш хилла волу кхо саг ву-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийна волу, и динна, и шайя, и еза хилла йолу Ӏамалш ю-кх цу хьадискахь хьахийнарш. ТӀаккха цунаха вайн билгалдолург хӀун ду, и Ӏилма деза хилар билгалдолу вайн, оцу Ӏелимаш нахана, Делах кхераш болу Ӏелимаш нахана лерам бан безаш хилар билгалдолу вайн, иза деза хилар, Далла гергахь деза хилар билгалдолу вайн. Тахана вайн ма-хаарий, цхьа атта тахана, цхьа элп тӀе йоьхна, Къуръан, элементарно Къуръан деша ца хууш волу саго дешнаш дӀасакхуьйсу тахана атта. Ӏелим сагана тӀе а етта, муьлххачу сагаха, муьлххачу сага списать во, тахана атта ду-кх иза тахана. Ткъа цундела и хӀума лардан дезаш ду иза, тахана цхьа юкъера барам ларо безаш бу бусулба саго. Бусулба саго шен мотт ларо безаш бу Ӏелимаш наха, хӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина Ӏелимаш нехан цӀий, Ӏелимаш нехан сий, иза хьарам ду шуна аьлла. Иза къехь ду шуна, иза чӀогӀа лазаме ду шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа цунаха вайна хаа дезаш дерг хӀун ду тахана, Ӏелим наха ша ослунгахьа, Ӏелим нах дӀабахьа безаш бу и мохь. ТӀаккха пачхьалкхан мохь а Ӏелимаш нах дӀабахьа безаш бу. И пачхьалкхана хьалха бевлла хила безаш берг Ӏелим нах бу. ХӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и мохь ша дӀабаьхьна, ша элча волушшехьа, иза кхечунна дӀа а белла, пачхьалкх кхечунна дӀа а елла, и лелар кхечуьнга дӀа а делла, ша, масалан, дин болх беш Делан Элча ца лелла. Ткъа вайн билгалдолург хӀун ду, и динна а, дуьне а, и мел дерг дӀадахьа дезаш берш Ӏелим нах бу. Ӏелим нахалла а уьш дӀадахьа дикох, дукхох хьакъ долуш цхьа а саг вац кху дуьнен тӀехь. И хиллехьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен суннатехь гойтур дара иза. Вайн гойтинарг муххале а бӀостанехьа дерг ду. Делан Элчано хьалхавоккхучу хенахь а Ӏилма дерг хьалхаваккха аьлла билгалдина вайн. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, весет динарг мила ву? Абу Бакар ву. Абу Бакар весет динарг Ӏумар ву. Ӏумар дӀаваьллачул тӀаьхьа хилларг мила ву? Ӏусман ву. Ӏусман дӀаваьлча Ӏела ву. ТӀаккха Ӏелимаш наха оцу Делан Элчано шен цӀе яьккхина болу халифаш буй, рашидаш болуш болу, нийсачу новкъа тӀехь болуш болу халифашийн сифаташ тӀера Ӏелимаш наха хьаэцна, и хьалха волуш волу саг Ӏилма долуш саг хила везаш ву, жаьхӀил хила йиш йолуш вац аьлла. ТӀаккха вайн билгалдолург хӀун ду, и Ӏелимаш наха дӀадахьа дезаш бу, и мохь буй, Ӏелимаш наха дӀабахьа безаш бу иза. Ткъа Ӏелимаш наха дӀа ца баьхча, иза гал эккхаш ду. Иза халифаш, виъ халиф дӀаваьллачул тӀаьхьа гал ма эккхаре, гал эккхаш ду иза. Гал иккхиний, гал иккхина. ТӀаккха цунаха вайн билгалдолуш дерг хӀун ду, иза Ӏелимаш нехан боккха болханах болх бу иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадискахь хьахдина, «Бану Исраил кана тасусухум анбияухум, иза мата фихим набийюн халафаху набийюн». Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Бану Исраил, вай хьалха дӀабахана хилла болу, Исраил тӀаьхьенах болуш болу нах, уьш, элчанаш лелабора уьш, боху Делан Элчано. Элчанаш лелабора уьш, то есть элча хьалха а волуша, уьш тӀаьхьа а гӀуьттуша, лелавора, царна юкъера элча дӀа ма кхеллинехь, цунна меттана кхин верг вайтара Дала боху. То есть царна юкъахь элча воцуш хилла а ца хилла, элча церан паччахь хилла. Бану Исраилна юкъахь элча паччахь хуьлуш хилла. ТӀаккха цунаха Делан Элчано билгалдина иза, элчанашийн болх бу иза аьлла. ТӀаккха цундела вайна хаа деза тахана, дуьненан я Ӏилман пачхьалкхийн декъа йиш йолуш дац иза. Цхьаъ ду иза. Цхьаъ хила дезаш ду иза. Цу тӀера иза вай и кхетам гал ма баьллехьа, гал долуш ду иза. Пачхьалкхийн гӀуллакх а гал долуш ду. Тахана Ӏилма долуш волу сагалла а гӀоле мила хир ву, тахана умматан Ӏалашо дӀакхехьа. Тахана умматан Ӏалашо ма ю иза, тахана пачхьалкх бохург а умматан Ӏалашо ю иза. Тахана хьанал-хьарам ду иза, цӀийш ду уьш, сиш ду уьш. Тахана нахана юкъахьа лело дезаш долу низам ду иза. И низам, и хьанал-хьарам, и сиш, цӀиш дикоха цунна Ӏалашо хьаларор ю, тахана Ӏелим саго ца ларича. И Ӏилма доцучуьнга цига нисвелча, цунах цхьаъ гал долуш ду, я низамах гал долу иза, я сийнах гал долу иза, я цӀийнах гал долу иза, я зулман тӀе долу иза. И цундаха вайна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дитина долу сунната, вай Ӏилма даздеш, Ӏилма долуш болу нах хьалха а бохуш, царна тӀаьхьа а гӀуьттуш, цара де аьлларг а деш, царна сий а деш, дӀадаха дезаш ду вай. Иза вай ца хилча, иза иштта ца хилча, вай хӀун хила дуьйцур ду вай хӀинца? ТӀаккха Дала Къуръан чохь билгалдина Ӏелимаш нахана хила йиш йолуш долу хӀума, хила йиш йолуш долу хӀума. Тахана, масалан, галвала йиш юй аьлча, Ӏелим саг галвала йиш ю шуна. Галвала йиш ю, тӀаккха иза уггаре а даккхийчарах къа а ду шуна, Дала билгалдина долу. Дала Къуръан чохь: «إنما يأمركم بالسوء والفحشاء». ШайтӀано вайна уггар хьалха вайна тӀетосуш болу болх хӀун болх бу? Даккхий къинош де, къинош летаде, боьхалла яржае, аьлла вайна, вайга амар деш ду шайтӀа. Цул тӀаьхьа хӀун боху цо вайга? «وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون». И цул тӀаьхьа цо вайга деш долу амар хӀун ду? Нахе деш долу амар: шайна ца хуург олийла аша АллахӀан хьокъехь. АллахӀан хьокъехь шайна ца хуург олийла бохург хӀун ду? Далла тӀе харцо кхуллийла аша бохург ду. Ткъа тахана Ӏилма долуш волу саг ворхӀ велча, цо Далла тӀе харцо кхуллу. Масала, хьанал дерг хьарам до цо паччахьна деза аьлла, я цхьа нахана деза аьлла. Я, масалан, хьакъ доцуш нехан сий тӀе кхуьйту иза, масалан. Я Дала доссийна доцург доссийна ду олу цо. И цунаха иза шайтӀан уггар дукха дезаш долу къиношах къа ду иза. АллахӀ уггаре а ца дезаш долу хӀума ду иза. Дала Къуръан чохь ширкан царна цхьаьна хьадала дина иза, шена тӀе харцо кхоллар: «وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون», аьлла. АллахӀна уггар ца дезаш долу, Дала хьарам дина долу хӀуманашха шеца накъост лацар ду шуна. Ша бакъо елла а йоцуш шеца накъост лацар ду шуна, и шена тӀе харцо кхоллар а ду шуна аьлла. И цундела АллахӀана тӀе харцо кхоллар даккхийчарах къа ду иза. «إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب». АллахӀ Дала билгалдо, ша вахьдорсина хилла долу жайнеш чохь, ша вахьдорсина хилла долу шен дин дӀахьулдеш болу нах, кхузахь харцо яц шуна юьйцург. ДӀахьулдеш болу нах бо Дала. ДӀахьулдеш, шайна билгалдаьллачул тӀаьхьа, хьарам, хьанал, ма-дарра дӀаала дезаш долу хӀума а, кхузахь дуьйцуш дерг Делан Элчан сифат ду-кх иза, Къуръан чохь, Таврат чохь дуьрсина хилла долу. Иза къайлакхоьхьуш хилла болу нах а шайна билгалдаьллачул тӀаьхьа, АллахӀ Дала боху: «أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون». Баккъалла а, АллахӀ Дала неӀалт аьлла шуна царна, «ويلعنهم اللاعنون», окху дуьнен тӀехь мел долу хӀумано неӀалт аьлла шуна царна. Малайкаша а неӀалт олуш ду царна, акхароша а неӀалт олуш ду царна, окху дуьнен тӀехь мел долу хӀумано неӀалт олуш ду царна. Иза а АллахӀан дин дӀахьулдеш берш бу уьш. АллахӀан дин дӀахьулдеш берш бу уьш. Ткъа Дала цундела вайна билгалдина: «واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا», аьлла. Дийца царна дийцар, оха тхайн аяташ доссийна, оха тхайн Ӏилма Ӏамийна хилла волу саг, «فانسلخ منها». Цул тӀаьхьа цу чуьра араваьлла, оцу дин чуьра араваьлла, оцу Ӏилман чуьра араваьлла, и Ӏилма Ӏаддитина волу саг, «فأتبعه الشيطان», шайтӀан тӀаьхьавезира иза, я шайтӀа цунна тӀаьхьадезира, «فكان من الغاوين», галваьллачарах вара иза. Ша Ӏилма дала а делла, оцу Ӏилман чуьра араваьлларг вуй, АллахӀ Дала ша иза тиллор ву боху цо, шайтӀа цунна тӀаьхьа а даьккхина. «ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه». Тхайна лиънехь оха иза хьалаайвийр вара цу Ӏилманца боху Дала. Амма бахьана хӀун дара? «ولكنه أخلد إلى الأرض». Латтана тӀелетира и саг боху. Латтанах Ӏехавелира, дуьненах Ӏехавелира бохург ду иза. «واتبع هواه», шен дегӀан лаамна тӀаьхьавезира иза. Цунах иза вай ма-гарри, Ӏилмано инзаре саг хьалаайва йиш ю, Ӏилмано инзаре саг вахьтоха а йиш ю. То и Ӏилма дохкар тӀехула и саг вахкхета йиш ю. Цунаха иза чӀогӀа лардан дезаш. кхераме хӀума ду иза. Тахана я хьан декъалалла ю иза, я хьан дакъазалла ю иза. Тахана хьо хоржуш ву, хьайн харжам бу хьан. Тахана я хьо декъала хуьлу оцу Ӏилманца, и Ӏилма дахьа ма-деззара дӀа а хьош, я хьо дакъаза волу цуьнца, я и Ӏилма, то есть нахана харц дийцарций, я и Ӏилма дӀахьулдарций, шина бахьанца дакъаза вала йиш ю хьан. Цунах, вай ма-аллара, низам, вай элира-кх, Ӏелимаш нах дӀабахьа безаш бу и мохь аьлла. Ткъа Ӏелим нах ца хуьлу-кх, масала, и дӀабахьа. Ӏелим нах ца хуьлу-кх и дӀабахьа. ХӀун хуьлу тӀаккха? Царна меттана Ӏилма доцуш болу нах боху. Делан Элчано ма-аллара, Ӏилма доцуш болу нах боху. ТӀаккха оцу Ӏилма доцуш болу нах, вайна ма-хаъара, Ӏилма доцуш волу саго, хьакъ доцуш волу саго, и мохь дӀабахьа хьакъ доцуш волу сагага илла а билла а галвала везаш ву. Галвала везаш ву, я ког карча безаш бу цунна, я цо зулам дан дезаш ду. ТӀаккха вайна ма-хаъара, хӀора паччахьна а шен Ӏелим нах ма безий, тахана лаьтташ долу, дуьнен тӀехь лаьтташ долу низам санна, хӀораний шена дезарг олуш верг веза. ТӀаккха и цунаха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и нах хир бу аьлла билгалдина вайна. Хир бу, тӀаккха хир болуш а бу тахана, и вайна билгал гуш а бу уьш тахана. И Ӏумар ибн ал-Хаттаба олу, радияллаху Ӏанху: «يهدم الإسلام زلة عالم». Ислам дин хӀаллакдеш долу хӀума Ӏелим сага керчан болу ког бу, боху Ӏумар ибн ал-Хаттаба. Ӏелим саги керча болу ког буй, то есть цо разлуш долу фатва дуй, цо харц деш долу хӀума дуй, оцу хӀумано ислам дин хӀаллакдеш ду. «وجدال المنافق بالكتاب». Иштта ислам дин хӀаллакдеш долу хӀуманах хӀун ду хьуна аьлча, мунафикъ саг вуй, мунафикъ саго дин кхайкхош, дин дуьйцуш, и дин даржош, мунафикъ, то есть Делах ца кхераш волу саг вуй, иза иштта, вайн тахана гуш болу нах бу-кх уьш, Ӏелим нах бу бохуш болу мунафикъша, ара а бевлла цара Къуръаний, суннатий бохуша, Дала Къуръан чохь аьллий, Делан Элчан суннатехь аьллий бохуша, дин хӀаллакдо цара, аьлла Ӏумар ибн ал-Хаттаба. «وحكم أئمة المضلين». Иштта ислам дин хӀаллакдеш хӀума хӀун ду хьуна аьлча, тилбелла болуш болу, хьалха бевлла болу нах, паччахьаш. Паччахьаш хьахбина цо кхузахь. «وحكم أئمة المضلين» аьлла. Иза а ислам дин хӀаллакдеш долу хӀуманашах хӀума ду, тахана хьалхаваьлла волу сага галваьлла хилар. Цо тахана вайн ма-хаъара дӀахӀоттийна долу низам дӀа ма доьдий, тахана къам шен паччахьийн дин тӀехь хуьлуш ду дукхачу хьолахь. Цо, хӀунда аьлча цо дӀадуьгун дера иза, цо дӀатакхадон дера иза. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисгахь хьахдина: «إن أخوف ما أخاف على أمتي كل منافق عليم اللسان». Шен уггаре шен умматехьа кхераш долу хӀума, Делан Элчано хьахдина, Ӏалайхиссалату вассалам, иза мунафикъ ву ша уггар чӀогӀа сагатдеш, мотт керчаш волу, мотт шера болуш волу мунафикъ вуй, оцунах сагатдо ша шен умматана аьлла. Цо деш долу зулам дуй, цо деш долу зулам, цо хӀаллакдеш долу дин, нехан, цо дахьаш долу зулама доккха долу дела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сагатдина цо. Ткъа тахана Ӏелимаш наха хьахдо, и паччахьашна герга бахана болу Ӏелим нах бу, церан хьал хьахдо. И хӀунда хьахош ду? Тахана, масалан, вай боху, и мохь дӀабахьа безаш верг Ӏелим саг ву. ТӀаккха и мохь дӀа муха хьур бу цо паччахьна герга ца вахча? ТӀаккха и Делан Элчано тӀаккха хӀунда дийцина иза? Иза цунна, паччахьна герга вахана волу сага, герга вахана волу Ӏелим сага, цунна фитна хир ду шуна хӀунда аьлла. Иза вай хьовсича, цигахь вайн билгал долург хӀун ду? Кхузахь буьйцуш берша, Ӏелимаш наха хьахбинарша а, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисгахь хьахдинарша а, уьш а зулам деш болу паччахьаш буй, зуламхой буй, Ӏелим нах боцуш зуламхой буй, царна герга бахана, царна угодить дан гӀерташ, царна дезарг ала гӀерташ болуш болу Ӏелим нах, царна герга гӀерташ болу Ӏелим нехан хьокъехь деана, и деана долу хьадисаш вайн билгал ма-даллара. ХӀунда аьлча тахана, масалан, Ӏелим сага я насихьат дан гӀур ву паччахьна, я цуьнгара цхьа хӀума еша гӀур ву. И насихьат дан, бакъдерг ала, насихьат дан, цунна юьхь-дуьхьал дӀаала иза ваханехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар лекхара шахӀидех шахӀид ву ма аьллий иза. Иза цу юкъе вогӀуш вац однозначно, хӀунда аьлча Делан Элчано хьадисгахь билгалдина иза. Уггар АллахӀан гергахь беза болуш болу шахӀидаш паччахьна хьалха бакъдерг дӀа а аьлла, цунна керах велларг ву аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа цундела цунна хьалха цо дӀа муха эр ду, цунна тӀе ца вахча, масалан. Ткъа цундела иза вайн билгал долуш дерг хӀун ду, и бакъдерг дӀаала ваханехь, цу юкъе вогӀуш вац иза. ТӀаккха, амма и дуьне дезаш ваханехьа, я цунна гергарло дезаш, я цунна влияние еш иза ваханехь, тӀаккха цу юкъа вогӀуш ву, окху вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадискахь ма-аллара: «إياكم وأبواب السلطان», аьлла-кх цо. Ларлелаш, паччахьан неӀарах ларлелаш, аьлла-кх цо. «فإنه قد أصبح صعبا هبوطا». Иза а боккъала хала неӀ ю шуна, чӀогӀа вахьтухуш неӀ ю шуна, аьлла цо, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. ЧӀогӀа вахьтухуш неӀ ю шуна. Лазаме вахкхета оцу неӀаре ваханарг, аьлла. ТӀаккха Делан Элчано кхечу хьадискахь аьлла: «من أتى أبواب السلطان افتتن». Боккъала паччахь шена герга вахана волу саг, герга вахана волу Ӏелим сага, افتتن аьлла цо, цунна фитан тӀеӀотталур ду шуна. Фитан тӀеӀотталур ду бохург хӀун ду? Цунна иза муьтӀахь хилла, и дуьненна тӀетевжахьа, дуьненна тӀетевжахьа, цунна шена фитан хуьлу цунна, тӀаккха я, масалан, цо цунна ца дезарг аьлла, цо цунна ца дезарг аьлла хилахьа, тӀаккха а дуьненна хьокъехьа фитан хуьлу цунна. То есть муха а дийча а цунна дикаче кхочуш вац-кх иза. Я, масалан, вуьйш ву иза, я ворхлуш ву иза. Ткъа вийча эхартахь-м дика ду цунна, амма фитан дуьнен чохьа цунна, то есть цунна хало тӀеӀотталур ю бохург ду иза. Муьлххачу агӀор цунна герга вахана волу сагана хало тӀеӀоттаялла езаш ю. Паччахьна герга вахана волу сагана хало тӀеӀоттаялла езаш ю. Цунаха и хӀума вай СаӀид ибн ал-Мусаййибс хьахдина-кх: «إذا رأيتم العالم يغشى الأمراء فاحترزوا منه فإنه لص». Шайна Ӏелим саг гохь, шайна Ӏелим саг гохь, паччахьаш болчу чу оьхуш сих-сих, паччахьаш болчу чу оьхуш сих-сих шайна иза гохьа, فاحترزوا منه, ларлелаш цунах, فإنه لص, иза къу ву шуна иза аьлла. Къу ву аьлла цо, хӀунда аьлча иза цуьнгара цхьа хӀума деша, шен дин дохка араваьлла ву шуна бохург ду иза. ТӀаккха Ӏумар ибн ал-Хаттабигара деана-кх, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезира шена: «إن الله يحب الأمراء إذا خالطوا العلماء», аьлла. Аллахьан дукха беза шуна паччахьаша, шен гондахь Ӏелим нах болуш болу паччахьаш цунна дукха беза шуна, аьлла цо. ТӀаккха кхузахь вайн билгалдолург хӀун ду тахана, ша и паччахь Ӏелим саг вацахьа а, паччахь Ӏелим саг ца хилахьа а, цунна гондахь Ӏелим нах хуьлий, то есть именно цо ша Ӏелимаш нахаца царний руководиться а деш, цаьрца царний шен шура а йолуш Ӏелимаш нахах. И дӀавоьдуш хилли, Аллахьан иза дукха деза шуна боху цо. И хӀума, то есть и амирша Аллахьан дукха беза шуна боху, Ӏелимаш нахаца царна дӀатасабелла болуш болу. «ويمقت العلماء إذا خالطوا الأمراء». Аллахьан ца беза шуна боху Ӏелим нах паччахьаша дӀахьерчаш болу. Наоборот дерг дуй, наоборот дерг ца деза шуна боху Аллахьан. Иза хӀунда аьлча, цо ша билгалдина иза кху хьадискахь: «إن العلماء إذا خالطوا الأمراء رغبوا في الدنيا». ХӀунда аьлча Ӏелим наха паччахьашна гондахь хьерчабуьйлабелча, и царна дуьне дезало боху цо, дуьненах боркало уьш. И дуьне хазало царна паччахьашна герга лела буьйлабелча. Амма паччахьаша боху цо, Ӏелимаш нахана гергахь, Ӏелимаш нахах хьерча уьш буьйлабелча, «رغبوا في الآخرة», царна эхарт дезало боху цо. ХӀунда аьлча иза бакъо езаш, эхарт дезаш, нийса хила лууш тӀегӀерташ ма ву иза Ӏелим сагана. Цундела иштта болу паччахьаша, то есть Ӏелим нах базбеш, Ӏелимаш нах дӀатасалаш, Ӏелимаш нах аьлларг деш болу паччахьаш дукха беза шуна Аллахьан боху цо. Амма паччахьашах дӀатийсалаш болу Ӏелим нах дукха ца беза шуна. Цунаха вайна билгалдолург хӀун ду, и хила ма веза паччахь хуьлий, масалан, Делан Элчанна халифаш дӀабевллачул тӀаьхьа, и халифат йолчуьра пачхьалкхе дехьа яьлла-кх иза. То есть именно мульке дехьа яьлла-кх, Делан Элчан хьадискахь хьахадина иза. Пачхьалкхе дехьа яьлла иза. ТӀаккха халифат йолчуьра пачхьалкхе дехьа а яьлла, цул тӀаьхьа иштта дӀаяхана иза Ӏумар ибн Ӏабдил-Ӏазизана тӀекхаччалц. И Ӏумар ибн Ӏабдил-Ӏазиза, иза церан пачхьалкхийн низаман царний а ца вогӀуш, весет дина, хилла волу паччахьо весет дина, гӀуьттина ма вай Ӏумар ибн Ӏабдил-Ӏазиз. Ӏумар ибн Ӏабдил-Ӏазиз воккха Ӏелим саг хилла ву. Иза пятый халифа олу цунах Ӏелимаш наха. Пятый халиф, пятый праведный халиф олу цунах. Иза, масалан, цхьа 50 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа хилла ву иза, халиф дӀабевллачул, виъ халиф дӀаваьллачул тӀаьхьа. Иза иштта, то есть иза Ӏелим саг хилла, иза уггаре хьакъ долуш саг хилла паччахь хӀотта тӀаккха, цу паччахь шен гергара саг а хилла, новц хилла иза. ТӀаккха и цо, Сулайманс цунна весет дина. Весет дина, иштта паччахь гӀуьттина ву иза, весет царний. ТӀаккха иза Ӏелимаш наха олу, иза воккха Ӏелим саг хилла. Ӏелим саг хилла, шен мазхӀаб хилла олу цунна. МазхӀаб ца дисна цунна, вукхеран ма диссаре. Амма мазхӀаб долуша, шен кӀорга Ӏилма а долуша, воккха Ӏелим саг хилла иза. Иза хила ма веза паччахь хилла ву иза. И хила ма веза паччахь дӀа ма гӀуьттинехь, полностью тӀигалдаьлла, халифат хьал. Полностью тӀигалдаьлла, мел долу зулам дӀадехкан цо, шина шарахьа цо къаьхьа де дина. Ткъа цунаха вайн билгал долург хӀун ду, хьакъ долуш волу саг дӀа ма гӀуьттинехьа, пачхьалкхе хьал а сразу хийцалаш ду. Пачхьалкхе хьал сразу толаш ду. Цунаха, Ӏелим сага шен дахь ма-деззаре, шен мохь цо дӀа а хьош иза дӀаводахьа, цо беш берг боккха болх бу. Цо беш берг боккха къинхетам бу, цо бусулбачу нахана беш берг боккха пайда бу. ТӀаккха цунах вайн билгал долург хӀун ду? Тахана, и Ӏелимашнехан хьокъехь деанарг дуй, Ӏелимашнехан хьокъехь и паччахьашна герга гӀерташ болу Ӏелимашнехан хьокъехь деанарг, иза, галбевлла болу, я Делах кхераш боцуш болу паччахьашна герга гӀерташ болу Ӏелим нах буй, цаьран хьокъехь деана ду иза. Царна герга ма гӀерта аьлла. Царна герга гӀерташ верг, иза шен дин дохка гӀерташ ву, дин дуьхканчарах ву аьлла. Цхьана дийнахьа Бухари эмиро, тахана до Таджикистан цу агӀор ю-кх иза. Бухари эмиро имам Бухарина, имам аль-Бухарина, кехат дайтина-кх. Кехат дайтина, хьан тӀе вола шена, шена Ӏилма хьеха хьан вола аьлла. Паччахьо, то есть цигара волуш волу амиро, шена Ӏилма хьеха хьан вогӀухьара хьайн, жайнаш, тарих олуш долу жайна а, ДжамиӀ Сахьихь а, шена хьан хьоьхур дара ахь, шена тӀе вола аьлла. ТӀаккха цо шена вайтина волу элчане элира боху Бухарис: «Ана ла узиллул Ӏилм», элира боху цо. Ша Ӏилма сийсаздешчарах вац шуна аьлла. Ша Ӏилма сийсаздеш волчарах вац шуна, «ва ла ахьмилуху ила абвабин нас». Ша и Ӏилма нехан неӀаре дӀатекхош дац шуна аьлла. И Ӏилма ша нехан неӀаре дӀатекхош дац шуна. «Фа ин канат лака илайя шайъун минал хьаджа, фаътини», аьлла цо. «Фахьдур фи маджлиси». Хьайна Ӏилма деза, аьлла цо, паччахье дахьийташ кехат ду цо, кехат ду цо иза. Хьайна Ӏилма деза, хьайга, хьайна хьашт ду аьлла хетий Ӏилмангахьа, хьан тӀе вола, со меттехь меже чохь вехаш ву хьуна. Я хьайна меже чу вацалехь, сан хьан цӀа веача а ваьлла хьо аьлла. «Ва ин лам юӀджибка хӀаза, фа иннака султан». Хьо ас бохучунна реза вацахьа, хьо паччахь ма вуй, аьлла цо цуьнга, Бухарис. Хьо паччахь ма вуй. «ФамнаӀни минал маджлис». Суна запретить де хьеха аьлла. Амма соьга Ӏилма сийсазде ма баха. «Лиякуна ли Ӏузрун Ӏиндаллахи йовмал къияма». Далла гергахь бехказло хир ю сан. Паччахь ву, ца хьехийтира соьга, цо чохь сацвира со, цо чу вуьллира со аьлла, сан бехказло хир яра, ахь суна ца магадича. Амма, со хьуна тӀе вогӀур ву боху бакъ дац. «Лианни ла актумул Ӏилм». Ша я Ӏилма харцдан йиш йолуш вац, я Ӏилма хьулдан йиш йолуш вац ша аьлла цо, хӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шега Ӏилма, цхьана Ӏилманах шега хатта а хеттина цхьаммо, то есть, фатва я Ӏилманах, Делан динах долуш долу хӀуманах хатта а хеттина, «факатамаху», цо и дӀахьулдахь аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, «улджима билиджами минан нар». Къематдийнахьа, жоьжахати чуьра дуьрста тосур ду цунна аьлла. «Факана сабабул вахьшати байнахума хӀаза». Цу хӀуманна тӀехула и Бухари паччахьа, Бухари паччахь чӀогӀа Ӏоттавеллора баха имам Бухари царний. Иза цо шена тӀе ца вена аьлла, я шена лерам ца бина аьлла. Иштта хилла Ӏелим нах. Иштта хилла Ӏелим нах, тахана Ӏилман лерам беш болу Ӏелим нах, иштта хилла цу хенахь. Цара забарш йойтуш ца хилла, я къамел дойтуш ца хилла, я паччахь шен неӀаре гӀерташ ца хилла, я шена паччахьо гӀо дайтича иза къобалдеш ца хилла цхьаболу Ӏелимаш нах. Имам Ахьмаду кхечара а цаьргара деана, цара церан соьмаш къобалдеш ца хилла, хӀунда аьлча хьо несала водун дера. Ахь сом къобалдича, паччахьера, ахь сом къобалдича, хьо несала водун дера, иза къобалдеш ца хилла Ӏелим нах, цунах а ларлуш хилла. Зарплата гӀоттинчарна, масалан, цхьайолчу юкъана цара и къобал ца деш, и хӀума долу дена, цхьаболу паччахьаша зарплата гӀоттош хилла. Регулярно, то есть ахь цхьа подарок елла а доцуша, зарплата гӀоттош. Зарплата тӀехь Ӏаш хилла Ӏелим нах. То есть казна чуьра дуй. То есть цо делла а доцуш, шен киснара делла а доцуш. Амма паччахьаш хӀун лелош хилла? И шайна расположить ван гӀерташ, Ӏелим саг расположить ван гӀерташ, шена тӀеверзо гӀерташ, цара, масалан, кисанчу, то есть кисанчу деши ахча а дуьлли, и дахьийтуш хилла. ТӀаккха иза къобалдича, вайн ма хаъара тахана, къобалдинчул тӀаьхьа ахь совгӀат къобал ма диний, тӀаккха хьо уже цо дӀавоьхкуш ву цо, я шен куьг кӀел валош ву цо, я шен несала валош ву цо. Цундела и хӀума лардан дезаш ду иза. И лар ца дича, и лар ца дича, галдолуш ду и низам. Галдолуш ду, Дала гӀоттина долу низам галдолуш ду. ТӀаккха цундела и Ӏилм долуш болу нах а уьш цхьанний куьг кӀелахь хила безаш бац уьш. Нах бу церан куьг кӀелахь хила безаш. Нах бу цаьрга аьлларг дан дезаш. Нах бу царах бихкина хила безаш. Уьш цхьаннах бихкина хила безаш бац. Тахана низам муха ду кху дуьнен тӀехь, миччахь метте хьовсийша, миччахь меттехьа тахана Ӏелим нах бихкина бу. Я цхьана куьг кӀелахь бу уьш, я паччахьашна гондахь бу уьш, царна дезарг ала олуш, царна дезаш хенахь джихад хуьлу церан, царна ца дезаш хенахь джихад ца хуьлу церан, царна лууш долу фатва ло цара, тахана вайн дукхаха, вай дуьнен тӀехьа гуш долу низам иза ду-кх. Ткъа цунаха наха эвхьаза болу иштта болу Ӏелимаш наха царний. Иштта долу Ӏелимаш наха сий дой Ӏилман. Иштта болчу Ӏелимаш наха сий дой Ӏилман. Тахана, масалан, Афганистанехьа, Россина дуьхьал тӀом бечу хенахьа, долу дуьнен тӀехь болуш ву Ӏелимаш нах джихад ду олий дӀакхайкхадо, билеташ оьцуш, ву къаьхьа ди ду бохуш, джихад ду бохуш, дӀагӀо бохуш. Цул тӀаьхьа Америка чу ма йийнехь Афганистане, сразу террористаш хуьлу-кх цига дӀабаханчарах массарах. Муджахидаш хила болла, террористаш хуьлу, тӀаккха цига ваханарг уже хаваридж хуьлу, царна дуьхьал тӀом беш верг уже барт бохинарг хуьлу, вайний, керстанашна юкъахь барт бохинарг и так далее. Ткъа иштта тахана низам ду дуьнен тӀехь лаьтташ. ТӀаккха эрча даьлла хьал ду вай тахана, паччахьаша эрча бевлла вай тахана. Паччахьашийн хьал чӀогӀа тиша ду вай тахана, цкъа а тахана ца хиллачу тайпана нахана билгалдаьлла паччахьашийн хьал а. Паччахьашийн хьал тахана, хӀинццалц ма цхьаболу нах Ӏехалора, церан ницкъ баций, цаьрга гӀело юй, аса дуй, важа дуй бохуш, бусулба дин дезаш буй, просто гучудаккха ца бохьий бохуш хӀуманаш дуьйцуш. Тахана, алхьамдулиллахӀ, АллахӀ Дала цхьацца бахьанаш гӀиттоша, тахана, масалан, ГӀаззехьа, жуьгти тӀе ма леттехь, тахана цхьанна де шеко ма яц, жуьгтиш царний тӀом бар гӀазот хилар. Я, масалан, жуьгтишна дуьхьал тӀом бан безаш хилар, цхьанна де шеко ма яц. ХӀинца иза йоцушехьа тахана нахана билгалдаьлла иза. Гондахь вехаш ткъо паччахь ву мел кӀезга а. Ткъо паччахь ву, хьежа а хьоьжуш, дийнахь буьйсанна тӀе бомбанаш ечу бойуш нахана, цхьа а царна абсолютно я бист хилла, я гӀо дина, я, масалан, царна цхьа пӀелг тӀе пӀелг тоьхна, цхьа хӀума деш бац уьш. ТӀаккха тахана билгал долу иза, хӀинццалца цара лелийна йолу масканаш, даже простой нахана а, журналисташна а, дуьнен тӀе мел долуш болу нахана а тахана билгалдаьлла тахана, Ӏарбошна юкъахь цхьа мелла а чӀогӀа фитан дара цу хьокъехь, масалан, и паччахьаш бусулба буй, баций бохуш. Тахана уьш массарна билгалдаьлла, уьш бусулба ца хилар, я церан бусулба дин царний цхьа а уьйр ца хилар. ХӀунда аьлча тахана уьш Америкаца дӀахӀиттина бу, тахана вайн ма хаара американский эскарш, цига хьала а гӀуьттуш, оцу ГӀаззи, масалан, оцу Палестин чу бомбанаш ечу болу нахха, кеманша, мел дерша Ӏарбу пачхьалкхашкара хьалагӀуьттуш ду. Саудера хьалагӀоттуш ду, Йеменера хьалагӀоттуш ду, хьайнехкера, Имараташкара, Кувейткара, мел долла церан мел йолу база Ӏарбу, особенно Арабский полуостров юкъахьа, йолуш йолу Ӏарбу пачхьалкхашкара хьалагӀоттуш ду. ТӀаккха кхин хӀун эша вайна? Тахана кхин хӀун эша хьуна хьайна, хьайн вежарий байа, ахь кеманаш хьалагӀовттош хилча, ахь царна герз латтош хилча, ахь царна напха латтош хилча, ахь царна кеманаш латтош хилча, кхин хӀун эша хьуна? Тахана цул кхин билгал дала меттиге а ма яций. И паччахьашийн хьал ду тахана. Дуьнен тӀехь болуш болу, массо а меттехь болуш болу, бусулба бу бохуш йолу паччахьаша, тахана абсолютно дин царний цхьа а уьйр йолуш нах бац уьш. ТӀаккха и паччахьашийн хьал иштта хилча, царна гондахь Ӏелим нах ма буй. ТӀаккха уьш а сатуьйсура вай, цхьа жимма а царна юкъахь Делах кхераш. Я, масалан, бакъдерг дӀаала гӀерташ, я бакъдерг дӀаала лууш хир бацара те аьлла. Тахана гуш ду-кх вайн церан хьал а. Тахана Саудияхь вай паччахьна муьтӀахь хила деза вай, вай арадовла йиш яц, вай дуьхьалдовла йиш яц, вай аьлларг дан деза бохуш ехаш йолу Ӏелим наха, тахана гуш ду-кх вайн, тахана вайн пурба ца делча, бакъо яц вай, митинге а бакъо яц, бойкот гӀотто а бакъо яц, бохуш бехаш бу уьш тахана вахьа хевшина. Тахана цара пурба ма деллехьа, Америко пурба ма делла гӀазот хуьлу иза, цара пурба ца делча, гӀазот ца хуьлу иза. ТӀаккха тахана иштта тиша хьал ду вай тахана, вай умматехь иштта тахана тиша хьал ду, тахана цхьа а дан амал доцуш, бусулбанеха, тахана цхьа а дан амал доцуш, бисина бусулба нах. ДоӀа дарий, ахчанца гӀо дарий доцург. Тахана цхьанна агӀор гӀо дан йиш яц хьан, цхьанна агӀор тӀекхача йиш яц хьан, цхьа а дакъа лаца йиш яц хьан, тахана хьайн бусулба вежарий хӀаллакбечу хенахь. Иштта, тахана вай ойла йича, иштта вайна тӀехьа а лелийна шуна цара иза. Иштта вайна тӀехьа а лелийна шуна. Вай 20 шо хьалха нохчий хӀаллакбечу хенахь, иштта долу дуьне хьежа а хьоьжуш даьхна шуна, оцу яркелла паччахьашна тӀехула. И Делан динан тӀе харцо кхуллуш болу Ӏелимаш нахана тӀехула тахана цу хенахь хилла шуна иштта гӀело бусулбачу нахехь. Тахана а ю шуна иштта гӀело. Цундела Аллахье дика-дика доьху вай, Аллахье са а туьйсу вай, вай хьал хийцаре, вай хьалхийцаре сатуьйсу вай. АллахӀ Дала и нах вайна тӀера дӀабахар сатуьйсу вай. И паччахьаш дӀабахар сатуьйсу вай. И царна муьтӀахь болуш болу, церан тряпкаш йолуш йолу и Ӏелам наха дӀабахар сатуьйсу вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.